dan le zour a venir, dan biro politik, se dir, bon, vwala, bon, nou kapav fer sa pou laformasion. Non, mo'nn tann nou lider e kamarad Paul dir ki probableman li pou ena bann kozri ki pou fer, right? Mo gagn linpresion ki bann zenn pe koumanse la, bann lel zenn, pe koumans avek enn kozri, dan le zour a venir. Mo panse ki sa lide la pou bizin kontign veikile e kontign al de lavan. Kan ou dir bann devenn, kan ou dir mwa lide veikile, setadir zot ena enn paz Facebook, ena plis ki 39 000 manm, zot ena enn sit web, se pran bann kozri la, filme, reavoy li lor sa pou ki li gagn pli boukou sa, parski si pou fer enn kozri, pa pou ena 150, 200 dimoun. Non, bien evidaman. Se sa. Bien evidaman, nou ena enn sekretarya, kamarad sekreter zeneral Ajay Ganesh ena so lekip ansam ek li, right, ki pe fer, par exanp, nou koumans par MMM TV, e pe fer osi atraver bann rezo sosio, tousala, e li an plas, me nou pe progrese, dousman, dousman, lwazo fer so ni. Lwazo fer so ni, e koman va le ni du nimero 19? Parski dan enn kongre laniverser, ou ansien kamarad, Ivan Collin-Daveloux, inn dir ki de zafer. Ki Rajesh Bhagwan, li pa existe dan nimero 20, e mo konn inpe sirkonskripsion ki abitie tourne nimero 19, ki Paul Bérenger pa existe, inexistan dan nimero 19. Ki ou reaksion a tou sa? Etan done ki ou lor terin, ou enn bann, mo pou dir, enn bann bra drwa ou bra gos de Paul Bérenger. Ou kone, larogans, se enn move defo. Mo tris pou konstate ki zordi, Ivan Collin-Daveloux, ki ti enn parmi nou manm du MMM pandan plizier zane, ki zordi pe devlop bann larogans extraordiner. Ou kone, kan ou fer bann propo parey, ou dir bann kiksoz parey, ou pe met ou a enn nivo ba. Paul Bérenger ena so lafors. Seki inn arive dan dernie eleksion, pou mwa, se enn aksidan de parkour. Prosenn eleksion, nou pou trouve. Seki Ivan pe dir, li fer enn deziem laniverser, se 2 zan laniverser ki inn fer dan Gros Cailloux. Ou kone konbien dimoun ti ena? 150 dimoun. Enn deziem laniverser kot ralie net so bann dimoun an zeneral dan Moris, 150 dimoun. Mo aret lor la. Kouma ou trouv pou lavenir politik? Mintnan, ou'nn ariv preske o some du some, nou kapav dir, ou depite lider, se pa ti dan ou rev kan ti zwenn MMM, ti enn zour pou lame drwat de Paul Bérenger. Mo trouve ou ena boukou ladmirasion pou li. Ou ti dan ou rev, ti ena sa, vinn depite lider du MMM, parski se enn gran pos lor enn CV, sa. Wi, ou kone, li vre seki ou pe dir, ou kone mo'nn gagn telman lasans. E toultan, mo dir sa ek bann kamarad, mo dir, kitfwa ena dimoun ki kapav ti ena plis kapasite ki mwa, ki ti kapav la, me mwa, mo'nn gagn sa eleman de lasans la. E ki mo dir mersi Bondie. Mersi Bondie, seki mo'nn ariv la. Me sel zafer ki mo garde toultan, dan mo meditasion, dan mo lapriyer, mo'nn rant dan politik, ou'nn konstat li kitfwa, depi ki mo'nn koumans mo karyer politik ziska zordi, mo'nn asim bann responsabilite. Sel kiksoz ki mo medite toulezour, san fay, se ki mo res touzour sa dimoun inb, sinser, devoue pou lakoz de pov, lakoz de pli demini de lasosiete. E sa ki gard mwa fidel a mo responsabilite o sin di MMM. Parski mo touzour gard mwa dan enn nivo ki pa les pouvwar zame fer ou vinn arogan, fer ou sanze. Okontrer, le pouvwar, li enn fason kot ou kapav al ed boukou dimoun. Zisteman, pe dir ki ou anvi fer sa don la a lapopilasion morisienn, eski le pouvwar li grizan? Kan ou get bann dimoun dir, "Wi, le pouvwar, se top, mo kapav deside." Eski kan ou ti dan sa, ou ti trouve ki le pouvwar ete grizan? Non. Mo'nn dir taler la, mo ti koumanse, mo ti enn prezidan komite kartie dan mo landrwa a Belle Etoile. Mo ti fer travay sosial e mo ti touzour, kan mo ti pe fer bann demars, alepok Finet Salesse ti lemer, de Rose-Hill, souvan mo ti tap so laport pou ki mo gagn ed pou mo rezion. Me enn zour, mo'nn panse, mo'nn dir, be si sa travay ki mo'nn anvi fer, mo gagn sa pouvwar pou kapav rezoud li momem, li ti pou enn zafer extraordiner. E seki inn arive. Mo zame mo ti pou imazine ki enn zour, mo pou dan mem plas ki mo ti pe al tap laport, finn les ale. Mo'nn dan sa pozision la, e mo kapav dir ou ki mo'nn rezoud boukou problem. Mo ti'nn fer enn moman done ki bann dimoun ti gagn sans dapartenans a zot lavil. Sa, e lindis ki nou ena, fidel e tenasite de la mairie de Beau Bassin Rose Hill, mo ti aplik li a la let. Nou ti bann rar dimoun dan lavil, mwa ek mo bann group konseye, e dan minisipalite, right? Parmi ti ena Robert Anglais ki ti ek mwa, nou res ziska 11 er, minwi, ankor pe travay, pe reflesi pou lavil. Sete enn travay extraordiner. Alor, pou mo dir ou ki, pou mwa, le pouvwar, se enn lokazion ki donn nou pou nou kapav fer kiksoz. Bizin konn servi li. Kouma ou dir ou mem avek rezon, fode pa ki li depas sa perspektiv de, olie ki ou al fer pou bann dimoun ki dan lebezwin, pou ou pei, pou ou lavil, me ou fer pou ou e ou fer pou ou fami. Zisteman, ou ouver enn bon laport pou mwa la. Souvan kan tou bann politisien, kan zot vinn dan bann pos de minis, nou trouv enpe bann zistwar, enpe kamarad, fami, pe rant, pe gagn pos, se sa. Se enn zafer ki bani o sein du MMM, sa, zot pe get lakonpetans, lameritokrasi, kouma souvan zot dir li dan bann meeting. Mo dir ou fran, ou dir mwa, mo ena boukou ladmirasion pou Paul Bérenger. Se enn ladmirasion lezitim. Lezitim dan lesans ki, dan MMM, ou kone, avan ki ou bouz enn pion, pans 10 fwa. Avan ki ou fer enn aksion, pans 100 fwa. E avan ki ou komet enn kiksoz ki pa bon, fini panse ki ou fini gagn ou fey de rout. Se sa le MMM. Zisteman, sa kod etik ki zot pe mete la pou ed zot, hein, sorry, mo rant enn tipe dan lareform, me sa kod etik pou bann kandida, pou seki rant o MMM, se sa pou ed zot pou, kouma dir, pous enpe sa nivo de transparans la dan Lil Moris, kan zot vinn o pouvwar. Nou pa bizin kod etik. Nou pa bizin absoliman enn lekritir lor enn papie. Kod etik li dan nou, dan MMM. Tou dimoun konsian de sa. Tou dimoun ki fer enn pa pou rant dan MMM, o depar, li kone. Si mo ena bann kiksoz ki pou al fer traver, be bliye sa parti la, al dan lot parti. O depar, savedir, ou pa bizin ena kiksoz ekri gard dan ou pos ou dan liv par la sa. Li dan ou sa. Samem lekol MMM. Samem ki personn pa kapav montre MMM ledwa, ki li lor koripsion, ki li lor ninport ki zafer. MMM se enn parti ki prop. Dernie kestion, Deven Nagalingum, ou'nn pans a ou retret politik? Eski ou'nn panse enn zour ou pou met enn stop? Ebien, bien evidaman, ou taler la, ou'nn poz mwa enn kestion, e ou'nn dir mwa, e ena boukou bann zenn. Be kan bann zenn rantre, bann pepinier ki la, be ou bizin donn zot lokazion, me pou ariv enn lepok kot otomatikman, ou pou bizin fer lezot zafer e les bann lezot pran plas. Me eski ou pare, ou Me bien sir, mo'nn redir ou, seki nou kapav akonpli dan nou lavi, seki nou kapav fer dan nou karyer politik, right? Be, si ena dimoun osi ki anvi vinn donn enn koudme pou travay, e ki ena lakapasite pou fer li, mo panse ki li korek. Pena okenn problem. Eskiz mwa si mo pous enpe lakestion, se dan lezane a venir, oubien ou santi ou ankor touzour, ena ankor sa lenerzi intern pou al ed bann pov, pou al konbat lapovrete? Pou lemoman, mo ankor ena sa kapasite, lenerzi, e pou fer li. Me kan lemoman vini, nou pou gete. Si demin ou rankont enn zenn ki pa konn nanye, pa konn politik, li dir politik pa nanye, ou et apele a fer li rant dan MMM, ki ou pou dir li? Be, seki mo pou dir li, si o depar, li pans pou rant dan MMM, mo pou dir li, se enn premie bon kiksoz ki to'nn panse. E evidaman, nou pou donn li tou le soutien, tou lankadreman ki pou ankouraz li, pa pou dekouraz li, me pou ankouraz li, pou ki li partisipe e li vinn enn manm aktif di MMM e ki amenn so kontribision. Sa, sertennman, pou konsey ki mo pou donn bann kamarad. Si zame li ena bann rev, dizon, enn rev de, li anvi petet rant dan biro politik, rant dan komite santral. Ou dir, parski bann zanfan sa, nou kone, zot anvi, there's no limit, there's no sky. Zot anvi, mo dir, vinn bann boss dan boss. Ki ou pou dir li, eski, ki ou pou dir li sa? Be, ou kone, li sinp. Kan ou anvi atenn enn pozision e dan enn parti politik, be ou ena enn parkour pou fer. Dan MMM, li bien striktire sa. Right? Nou ena nou lasanble delege, nou ena nou komite santral, nou ena nou biro politik, ou ena rezional, ou ena brans. Me kan ou pas par sa bann filier la, kan zour pou vini pou et kandida, li afise sa, tou dimoun, nou pa refiz okenn kandidatir. Tou seki mo kone la dernie fwa dan dernie eleksion, tou dimoun ki'nn port li kandida, nou'nn retenir tou non. Ki biensir nou verifie o nivo bann rezional. Alor, pou ena zot bann sans, e si zot montre, zot briye, zot briye par zot performans, zot montre zot kapasite, zot montre zot sinserite, be, bien evidaman, bien vit, bann militan pou fer zot konfians. E se par la kot zot arive, e zot grinp parey kouma mwa. Se ki mo fer. Mo pou extrapole lezerman, wi, si mo kone ou bien okipe. Parfwa nou dir sa, pou vinn kandida, bizin met kas. Dan MMM, pa bizin met kas pou vinn kandida. Non, okontrer. Dan MMM, pena, pa bizin met kas dan MMM. E okontrer, nou, e kot nou, nou ena sa sans la, probableman, e nou travay, e ou kone, dan bann rezional, mo pran kot nou, dan nimero 19, par exanp, kan nou fini nou rezional, bann kamarad ena enn bwat ki garde, right? E bann kamarad koul zot kas ladan, e sa bann ti kas la mem ki nou fer bann depans. Alor, li inpe partou sa, hein? Li inpe partou. E me sa kestion la, li pa ditou relevan. E sa larzan ki zot fer, zot fer bann dine pou bann trwaziem az, pou bann klib dan zot rezion, kouma? Nou, bann Oubien se bann depans intern? Se bann ti depans intern ki nou fer. Hein, bann ti depans intern ki nou fer. Par exanp, mo pou dir ou, ena bann zenn, inn al dan kouvan, inn al pou fet de mer, inn al fer bann dezene. Me tousala servi, e zot fer par zot mem. Deven Nagalingum, mersi boukou. Mersi ou mem.